Pada suatu hari, seekor burung merpati sedang berterbangan di udara. Kemudian, burung merpati berehat di pokok di atas daun yang berdekatan. Pada masa yang sama, seekor semut ingin minum air di tepi sungai kerana ingin menghilangkan dahaga. Semut tersebut berhati-hati menuruni jalan ke tepi sungai agar tidak terpeleset dan jatuh ke dalam sungai. Tiba-tiba, angin bertiup kencang. Semut itu terjatuh ke dalam sungai. Semut yang malang itu terkapar-kapar di dalam air. Dia rasa tentunya akan mati lemas. Arus sungai cukup deras menyeretnya. Semut tersebut berteriak, tolong aku," berharap agar ada binatang lain yang mendengar dan menolongnya. Teriakan semut kali itu didengari oleh seekor merpati yang sedang berehat di dahan pohon di tepi sungai itu. Merpati mencari asal suara. Ternyata itu suara seekor semut yang terseret arus sungai. Merpati bergegas memetik selembar daun dengan mulutnya dan terbang menuju semut. "Naiklah ke daun ini," ujar merpati sambil mendekatkan daun itu ke semut. Semut berusaha naik ke atas daun dengan sekuat tenaga. Semut berhasil naik ke atas daun dan hanyut ke tebing sungai. Semut terselamat. "Terima kasih, kau telah menolongku," ujar semut kepada merpati. "Sama-sama, kita sama-sama makhluk ciptaan Allah SWT. Sudah seharusnya kita tolong-menolong," kata merpati. Beberapa hari kemudian, seorang pemburu datang ke tempat itu untuk memburu burung. Dia ternampak merpati itu berehat di atas pokok. Dia mengeluarkan senapannya dan mengarah ke arah merpati itu. Pada masa yang sama, semut tengah mencari makan di tempat itu. Ia melihat pemburu hendak menembak merpati tempoh hari yang menolongnya. Semut pun berusaha merayap secepat-cepatnya untuk menghalang pemburu tersebut. Dengan pantas, semut menggigit kaki pemburu. Dia melompat kesakitan dan tembakannya terlepas sasaran. Apabila terdengar jeritan kesakitan pemburu itu, burung merpati pun terbang pergi. Merpati pun segera terbang menjauhi si pemburu. Merpati selamat dari ancaman pemburu. Merpati sempat melihat semut yang tempoh hari ditolongnya. Kali ini, semut itu yang menolong dirinya. Merpati itu mengucapkan terima kasih kepada semut kerana telah menolongnya. Semut merasa bahagia dapat membalas kebaikan merpati yang pernah menolongnya suatu masa dahulu. Daripada peristiwa tersebut, semut dan merpati berkawan baik.